Akadongan na hinahulungan bohado hita menghitung siklus 3 tahun ABC do siklus si 2 tahun tau sada dohot 2 lumubi martalia tua kapajahau diari minggu na somal do siklus si 3 tahunon nagi nuaran tahun A tahun B dohot tahun C. Pajahau siap berita naulido ipola ni akka pajahau di parhalado ni huriata. Alani i ditotu homma tauni mangihuton berita na sinuraton ni si Matius, Markus, dohot Lukas. Di tahun A dijaha homma berita nauli ni Matius. Di tahun B Markus. Jala di tahun C Lukas. Ia berita nauli na sinuraton ni si Johannes. Jojo tadi horong pasca doho Natal mai dipake. Saguru tu hobarna tu ari minggui. Songoni nang diaka pesta manang ari rea. Ala jumepe du berita nauli ni si Markus. Gabe dipake do nang Johannesi la manukupi si jahau di tahun B. Asa di hari minggu na somal pe dipake do berita na nisurat ni si Johannesi. Mulu siklus si 2 tahun sada dohot tahun 2 martalia tuaka pajahau ditiki na somal di ruar ni hari minggu. Hola 2 do pajahau na masibuan urutan nabi. Lapatanna ra pajahau na marudutudut do berita nuli nang pajahau perjolope. Alani i dang saya terbahen martalia tua kapajahau ditiki na somal di ruar ni hari minggu do siklus 2 tahunon tau sada dohot tau 2 hola 2 do pajahau na masibuan urutan nabe lapatanna rap pajahau na marudutudut do berita nauli nang pajahau parjolope. Alani i dang saya terbahen sadalan temani na 2 pajahau ni. Mulutung sadalape na kibitulad dui. Marhitei sunma bibeli di jahaho di bagasa 2 tahun. Tau parjolo ima akka tahun na marbilangan ganjil. Ia tau paduahon ima tahun na marbilangan gonop. Mauliate mudah-mudahan marlapatan di hita.